noroboti rokobwatia ase omurikito Stephen Nyariki agotumanya bono buna enchera heyemo yokoenana okoboko gochia ase chiamate abego kobasira ande mono aborokiwa bari banyate koba bakoene kiamate mwabo agokoria buyasa machibu asogetigwe yamate mu class ye 12 bose form 4 a KCSE ngo bono mo bishop oyomo kurwase chinseme icho che county ya Nyamira aerure akoene kiona nachi kobasira aborokiwa bwaso kwegenderia ase chiseme. Tania emiaka 15 nigo chinzakana chiabere chigo chengero buya wabekirwe na Bishop Sakari Machokinyanyuki oyoromo director o Max Course oyoberega kwirane okoboko ase amate asogosira aborokiwa bosa asesemi asikorende bari bare chinzakana Getaria nenkoro kusakaria Machokinyanyuki igomba mu Bishop Sakari ku Mombasa na igomba ate chisukuru chikoro ku Max Schools ekyo bono iga businto bwate masaka kunyamira masobeti okwana ase skuru ya Max Course kutoka sensemo ya Mosobeti bunge ya West Mogrango ya Nyamira Nyanyuki ni gagendere ko baga kobeka tene ninka igandrete gosira chintakana 32 asoko bakarere school vis na kobasomi bosa ase skuru yo boraro ase boigo haendrete gosira aborokiwa bari batari kwenya murengera yamo yo kwimukia ya mate munchokana ine School ye nigo naye reteka igase ni jogo konya bari batari konyara osochi academy kire ni kibasikire igo kababekera kibasikire insake na yakonyire community bono igage bogore chintakana 32 school yoke gwakanera batari kuruna ine shiringi bamenyete na ndobwate abana bari partial sponsor ebuto konyara kubakonya twabahakanisi asibatari konyara amasomo biyamano irekozera bagia batanga ninte karbato gogati kurusiko to karanye skure ye imukire igoro abana baitu bakire siko ba soide university nende tukagoka buna baiboro kurusiko ngambu yamane se skure ya korire biyamano ko bachi skuru tinde nende tukagoka buna baiboro tukare naiche kareto mwana na se skure ya Max nere ni ngambu yamana so mwarimu oyo wate oyo toire skure ya Max tomure ni ngambu yamano egeko garugo mafundisa aye nigago train abana baiga urobo Kristo abana bakino bo Kristo mama yeto Nyasaye nabo igona sisi semini ko kigo so yenywe kenaga mubwate sega ngeta kuno machamani kenaga ko mubwate oro bunata yo skuru ya tokonye abana bale bakorire kurwa bangi anda wasine kino no skuru kinasa na skuru mwana wa mali akoleta kurwa ero wata 65 points Kao kwanekere kioni gobo igara irobya bwabekirwe asomoroberio moyao CBC asene kiriyo buyabwo gosira chisem cha CBC rio kyanania nene mono boibi ase ebunge ya West Mogrango bono CBC ye eskuru yetone ere ntanga ni koleta chi microscope asense me onya mwagende laboratory goraria chi microscope na ochire ekento kanya tutabwatine ebintu bya music ne bintu binde bono chikipot ntware the last week twaretire era laboratory yarogere fully na ebintu bya mecheso mbono twende kubanga na nyasao gwanja ntozi twagache swimming pool entanga ni Nyamira City School done well, it's progressing well, and you can go as it is actually progressing. So we are proud of this school, very proud of it, and we want to promote it in every way possible so that we can go into places. Gobono basabire abarayi hamona abayibori kubwaterana na kwene kinga ekero bari asubogi mu boigango nyara ko baro bagosira babire batatu eriyo gochencha magima yabagusi Stephen Nyariki Mode Ensoko TV Mosobeti county ya Nyamira.